МигӀражалде авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вачун вахалъ, Жабраил малаикги щун, тӀоцебесеб зобалазде щварабго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀубаалда цо малаик аварагас зобалазде вахун, салам кьунила дора зобалалъул агьлуялъе. Цо малаик, саламги буссин гьабун, гӀодов чӀун ана тӀад вахъинчӀого. Гьанже Аллагьас гӀайиб чӀванила гьаб малаикасда, мун щайила МухӀаммад авараг кӀодоги гьавун тӀаде вахъинчӀев. Аллагьас абулеб буго, «ГӀиззати ва жалали», абун, ТӀадегӀан Аллагь жиндир кӀодолъи хӀагин абун гьедулеб буго, жакъа дила дуца гьав МухӀаммад авараг кӀодо гьавун, мун тӀадеги вахъин вугила. ТӀаде вахъун гуреги, цо хӀатӀида вахъунги чӀезавизе вугила, къиямасеб къо чӀезегӀан гьединан чӀезавизе вугила мун абун. ХӀисабе, диналъул вацал, цохӀо авараг тӀаде вачӀарун, аварагасе тӀаде вахъинчӀевин абун, гьев малаикасе Аллагьас гьабун бугеб жоха. Гьаб жакъаги къиямасеб къо чӀезегӀан гьединан цохӀо бохида хетун гьедин вугилев малаик. Нилъеца, диналъул вацал, нилъер аварагасул, нилъер цо чи вокьизе кканани, цо чи рихине кканани, нилъеда цо чи лъазе ккола. Нилъеца нилъер авараг лъазавизе ккола. Нилъер аварагго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жив гьавураб махалъги, холеб махалъги, хун хадуб тӀаде рахъунеб махалъги, жив нилъер ургъарилъ ругел. Жиндир уммат хвасар гьабеян абун. Гьанже хӀисаб гьабуна, диналъул вацал, нилъехъго балагьараб махалъ, нилъецаго нилъерго ургъел гьабулеб гьечӀо. Аварагас нилъер гьабулеб ургъел нилъеца нилъерго гьабулеб гьечӀо. Нилъеца нилъер лъималазул гьабулеб гьечӀо, диналъул вацал. Гьаб гьабизе ккола. Цоги вукӀанила аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул хӀакъалъулъ цо дагьаб жо бицинаха, цо чи вукӀанила ягьудиязул чиха. Гьанже ягьудиязул чияс Тавраталда батулеб вукӀанила хъван аварагасул цӀар, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул. Цо лъабго бакӀ цӀар хъван батанила, ункъо бакӀалда. ЦӀар хъван батанила аварагасул. Гьанже гьав чияс гьаб хвезабунила аварагасул цӀар. Гьаб аварагасул цӀар батарабго. Хадуб нахъеца ор баккараб мехалъ микьго бакӀалда батанила ас гьаб хъван. Жегиги тӀаде хъваха. Нахъеги балагьараб мехалъ нахъеги хвезабунила гьав ягьудияс аварагасул цӀар, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Тавраталдаса. Нахъеги 12 бакӀалда хъван батанила. Гьанже хадув анила гьав Мадинаялдеха. Мадинаялдеги ун, добаалда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзабаз эхезе цӀехун, ГӀали асхӀабас, разияллагьу гӀангьу, ГӀали асхӀабасда абула гьас, жив аварагасул хоб бихьизе бела жиндин абун. Аварагасул хобги бихьизе гьабун, аварагасул ретӀелги кодоб ккун, махӀ сутӀула аварагасул хас. Хабада гӀаскӀу йикӀун, гьеб бакӀалда шагьадатги битӀун, исламалде вачӀуна гьав. Гьанже гьав чияс дугӀа гьабула: «Я Рабби, БетӀергьан Аллагь, дуца дица босараб ислам къабул гьабун батани, дуца дун гьабсагӀат рухӀ босе жиндирин», – абун. Гьеб лахӀзаталъ гьев чи хванила. Гьеб бакӀалда, гьеб бакӀалъул хабалда вукъизе вукӀанила гьев чи. Гьединго Бану Исраилал заманалъ вукӀанила цо чи вукӀанилаха, 200 соналъ жив гӀасилъаравха. ХӀисабе, диналъул вацал, 200 соналъ гӀасилъизе гӀасилъун, гьев гъо Бану Исраилаца гъо мусурбаби бакӀалде реханила гъоха. Гьанже гӀасияв чи вугелъулха, вукъичӀо мусурбаби реханила гьав, гьанже хадуб Аллагьас вахӀю гьабулила. ВахӀю гьабун, гьагъав чи чуризе чурил, гьагъав чи вукъизеги вукъилин абун. Гьанже гьагъав чиясул жинца мунагьал чурайин абулеб буго, Тавраталда батанила МухӀаммад аварагасул цӀар, МухӀаммад аварагасул цохӀо цӀарги батун, цӀаралда обачги гьабун, гъос гьадин гьумералда цунила Тавратха. Гьал гьагъаб цохӀо МухӀаммад аварагасул цӀар гьагъаб батизеги ба гьагъаб цохӀо гьагъаб жоялъ гӀоло жинца гьав чиясул мунагьал чурайин абун, гьев чи мусруги бала, гьев чияс вукъизе вукъула, диналъул вацал. Гьединаб жо буго нилъер аварагасул, гьединаб хирияв авараг нилъер, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Цоги къиса бицин нилъеца, цо вехь вукӀанила. Цо вехь вукӀанила, вехьасул гӀиял ругеб мехалда, гӀиялда вугев чи гьасул чахъу кколаха бацӀица. Гьанже гьаб чахъдахъа, гьаб бацӀица ккураб чахъу ккураб мехалъ вехьас гъоб тилищ гъосухъа, бацӀихъа бахъанила гъосул. Гьанже гьаб бацӀ гаргадулеб буго гьасдаха. Дуца илаха жив махӀрум гьабунилаха, Аллагьас жиндие хъвараб ризкъиясан дуца диб жив батӀа гьабулеб бугин абунила. Гьанже гьав вехьас гӀажаиблъи гьабулаха, бацӀ кӀалъалеб бугила гӀадамасул, мацӀалда кӀалъалеб бугилан гьас кутакаб гӀажаиблъи гьабулила гьадас. Гьанже бацӀалъ абулеб, дуца жин кутакаб гӀажаиблъи гьабулеб бугилаха жив кӀалъаялъун. Мун вугилаха, чахъаби ккун вугила мун гьанив. Дуца аварагги тун вугилаха, иманги лъечӀогун, гьедин гьев авараг вугилаха, киданиги цониги жиндаса кӀудияв, жиндаса хирияв къадру-релълъун рахъасанги гьечӀев. Гьесие алжаналги рагьулев, гьесул агьлуги кутакалда хирияв. Гьедин гьев авараг чахӀав тун вугилаха дуца, мун гьабаалда чахъаби ккун вугин абулеб бацӀица гьав чиясдаха. Гьединабго дудаги гьеб аварагасдаги гьоркьоб гьечӀилаха, цохӀо гьал гьаб кӀал гурнани гьебадаги гьечӀилаха абун. Гьанже хадуб гьаб гъоз гӀажаиблъи гьабиларищха гьав чияс? Гьанже бацӀида абулеб буго гьав чиясда, дун вугилаха, вехь вугилаха, жив жинцайилаха гӀиял кинла хьихьилел, жив дуеги ун абун. БацӀица абулеб буго, жинца хьихьила дур гӀиялин абун. Гьеб мехалъ аварагасухъеги анила гьав, аварагги вихьун, исламги босун, нахъвуссанила гьав. Гьеб мехалъ бацӀизе гьав вехьас гьадинаб цо чахъу хъунила. Цо чахъу кьунила. Бихьуларищ, диналъул вацал, гьагадинан чанги исламалде чи рачӀине, гьагадинан гӀахьал хӀайваналцин исламалде рачӀине сабаблъун кколеб гӀадамал. Абу Жагьал абунани, Абу Жагьал нилъеда лъалаха гӀемераб буго гьасул хӀакъикъатха, кигӀан исламалде ахӀананиги, исламалде вачӀинчӀо Абу Жагьал. Абу Жагьалица абулеб буго аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи вассалламасда, дуцайилаха гьаб ганчӀида жанисан цо гамачӀги бихьизабунха, дуца гьаб ганчӀида жанисан цо хӀинчӀ бахъизабейила къватӀибин абун. БачӀинабейин абун. Гьанже аварагас абулеб, жинцайила гьеб иман лъезе бугин абун. Гьанже аварагас цо ишараги гьабула гъоб кьурутӀи, гьанже лъугьанила гъоб кьуру зигардизе, къина чӀую зигардулел гӀадин зигардизе лъугьун, гьанже гъоба жаниса къватӀиб бачӀанилаха, тӀавус хӀинчӀ бачӀанилаха, гъолъул керенги бугеб меседил, бетӀерги бугеб зубаржатил, якъуталъулха, гьанже куркьбиги ругел якъуталъул, хӀатӀаги руана жавгьаралъул. Гьанже Абу Жагьалда гъоб бихьарабго, Абу Жагьал кантӀичӀила гъоха. Гьанже цоги нухалъги Абу Жагьалица абулеб буго, гьагъаб ганчӀида жаниса къватӀиб бачӀинабейила хӀинчӀ, кӀалдиб ккун кагъатги, гьагъаб дуда иман лъолеб абун. Гьанже хадуб гьагъадинан Жабраил малаикас вачӀине вачӀун, Жабраил малаикас абулеб, гъоса ишара гьабейила дуца, гьеб бачӀине бугин абун. Гьанже гьагъадинан кӀалдиб ккун кагъатги бачӀанила гьагъаб хӀинчӀ, гьагъаб ганчӀида жанисаха бачӀанила, аварагасе нугӀлъиги гьабунха. Аварагасе ганчӀида бачӀанила «Ла илагьа иллаллагь, МухӀаммад расулуллагь». Ям хъвараб, «Умматун музнибатун ва раббун гъафурун» абун, хъвазе хъван, кагътиде хъван гьагъаб хӀинчӀ бачӀанила. Гьеб мехалъги абунила Абу Жагьалица кутакаб, гьадас сихӀру гьабулев чи вугила, кутакаб сихӀру чи вугин абун. Хириял диналъул вацал, нилъеца гъоб аварагасул бицунеб буго, нилъеца гӀемерал гӀалимзабаз бицунеб буго, нилъеца нилъерго унтабазул хӀакъалъулъ цӀехолеб гьечӀо. ГӀемерал вагӀзаби гӀемерал гьарулел руго, нилъго хисулел гьечӀо. Нилъер унтаби нилъеца цӀехезе ккола, диналъул вацал. Цо чи хваравго, нилъеца цо гьаб бокьараб унтаца хун вугин абула. Нилъер гьанже чӀагоял гӀадамал, аварагас абун, саллаллагьу гӀалайгьи вассаллам, гӀадамал ругилаха, хвараб махалъ рорчӀулила, чӀаго ругеб махалъ кьижун рукӀунила. Нилъ чӀаго рорчӀичӀунани, хвараб махалъ рорчӀиялъ нилъее хӀасил кьоларо, диналъул вацал. Гьелъ, диналъул вацал, жакъа гӀемераб хабар бицунеб, хабар гӀемераб, гӀемерал аварагасул хӀакъалъулъ, асхӀабзабазул хӀакъалъулъ нилъеца гӀемераб бицуна, нилъеца къварун нилъерго нафсал къачӀазе. Нафсал тӀад хӀалтӀизе ккола, гӀужбу-рия тун, жахӀда-хӀусуд тун, живго тун, мадугьалихъ лъикӀ рукӀун, гьеб мехалъ как-кӀал мухӀкан гьабун, гьединан лъикӀ хьвадизе ккола, диналъул вацал. Нилъее дагьаб заман буго, гьаб дуниял бугилаха, нилъее ахираталъ бекьизе кьураб бакӀха, ахирата, «Ад-дунья мазраатун лил ахират» абунха. Гьаб ахираталъе нилъеца ихдал бекьичӀеб жо, нилъеда хасдихъе нилъеца хуриса бакӀарулароха. Гье, гьанже жакъа дуниялалъул рокъорги рукӀун нилъеца гӀамал-гӀибадат-тӀагӀатги гьабичӀогун, нилъеда мадугьалихъги квеш хьвадун, нилъего бокьулареб жо диналъ вацазеги гьабун, кӀвараб жахӀда-хӀусудги дуниялалъул рокъоги бекьун, ахираталде щвараб мехалъ нилъеда доба, нилъеца бекьи, гьаниб бекьичӀо нилъеда доба батуларо, диналъ вацал. Аллагьас, диналъ вацал, тӀоцебе диеги хадуб нужееги Аллагьас ритӀун хьвадизе, Аллагьги авараг разилъ хьвадизе тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу. ЧӀахӀиял гӀалимзабаз абулеб буго, ХӀикаяту ссалихӀин جند من جنود الله, лъикӀал чагӀазул рехсей, Аллагьасул бодул цо бо бугила, боязда кьоса цо бо бугилаха. Гьединго буго абун, якъинал тӀаде якъин цӀикӀкӀунеб букӀунила цере арал аварагзабазул умматазулги рехсей гьабулеб бугеб мехалъ. Ай, гъозул букӀараб лъугьа-бахъин, ккараб, битӀараб, мекъаб, гьол умматазулги аварагзабазулги гъоб кинабго бихьун, гъоб жо нилъее мисаллъун букӀун бугоха. Гъоб бакӀалда жаниб нилъее сахаватлъиги буго, сабруги буго, хӀалимлъиги буго, къо-хӀехьейги буго, нафс квегъиги буго, кинабго жо бугоха гъоб бакӀалда. Гьанчи хӀакимзабазул, хӀакимзаби абулеб жо гьалха, вализаби, гьединал чагӀица абураб рагӀи буго гьаб, ТӀадегӀанав Аллагьасе бугила дуниялда алжан, гьенив жанив лъугьарав чиясул вукӀа-вахъин, магӀишат лъикӀ лъугьунилан абун. Гьав цо гъодинав вали, шейхас, гъодинав чияс абураб рагӀи ханчи гьаб. Гьикъанилаха гьесда щибина гьебина абун, гьес абулеб буго, гьеб буго зикрудул мажлис абун. Зикруялъул, Аллагь рехсеялъул гӀилмияб мажлис абунха. Аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам, абун буго хӀадисалда: «المجلس الصالح يكفر عن المؤمن ألفي ألف مجلس من مجالس السوء». ЛъикӀаб мажлисалъ муъминчиясдасан чурулила миллион абунигиха, аза-азар абунаниги, квешал мажлисалдасан мажлисал чурулила. Гьединаб хиралъи, тӀокӀлъи букӀун буго гьадинаб мажлисазул. Мажлисин абулеб жоги ккола, кӀиго чи данделъун бицунеб хабар, гьебги мажлис ккола. Гьагъаб бакӀалда гьоркьоб кинаб темалдасан, сундасан гьез бицунеб батананиги, гьезие гӀамалал хъвалел малаикзаби рукӀунлъун нилъер щивав чиясул, гьез гьебги хъвала, гьезул гьеб мажлисги я лъикӀаб мажлислъун, я квешаб мажлислъун букӀуна гьез бицунеб темалда рекъонха. Аллагьас лъикӀаб мажлисалъул мажлислъун гьабегиха, гьодинаб мажлисал, квешал мажлисал рацӀцӀунелъун гьабун батайги нилъер гьаб мажлисгиха. Цоги Анас бну Малик, разияллагьу гӀангьу, абулеб буго, цо чи вачӀанила аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьес абунила, кидайилаха бугеб, къиямас къо кидайил чӀезе бугеб абун. Аварагас гъосда абунила, дуца щибила лъе хӀадурараб абун. Гьев чияс абулеб буго, дица лъе щибго жо хӀадуричӀо, я какалсан, я гӀемерал кӀалал ккун, кинигийилаха дие Аллагьги гьесул Бичасул авараг вокьулина абулеб буго гьев чиясха. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесда абулеб буго: «المرء مع من أحب وأنت مع من أحببت». Чи вуго жиндиго вокьарав чигун цадахъ къиямас къоялъ. Мунги вуго дуйго вокьарав чигун цадахъ вукӀин вуго къиямас къоялъ абун. Анас, разияллагьу гӀангьу, асхӀабас абулеб буго, дида бихьичӀила бусурбаби гьадаб хӀадис бицун хадуб, киданигиха гьададигӀан цӀакъ рохун бусурбаби гьадаб аварагас бицараб гьаб хӀадисалдасан. Гьалдалъун рохарал гӀадинха. Гьале гьагъадинаб жо буго, кӀиго бусурбанчи цоцазе вокьи, лъикӀал чагӀи рокьи, лъикӀал чагӀаздехун рокьи бачӀинаби, лъикӀал чагӀазулгун гьудуллъи кквей. Гьаб бакӀалда жаниб, гьаб хӀадисалда жаниб гӀемераб жо гьалъ нилъее жаниб бачуна, гьаб гӀемераб гӀазаб бугеб жо буго гьаб нилъейха. ЧӀахӀиязеги буго, гӀолохъабазеги буго, руччабазеги буго, бихьиназеги буго, батӀалъи гьечӀого. Щайина абунани, нилъеца кинав гьалмагъ нилъер ккунаниги дуниялда, гьеле гьединал гьалмагъзабигун цадахъ къиямас къоялъги рукӀунин абулеб магӀна кколаха нилъер гьаб къокъаб хӀасилалда гьаб хӀадисалъул магӀна. Аллагьас гьаладинал лъикӀал мажлисалда гӀахьаллъулел, гьезде хьвадулел гьарейги нилъги, гьединал гьудулзаби, гьалмагъзабиги гьарейги Аллагьас лъикӀал чагӀигун къиямас къоялъ рахъунеллъунги гьарейгиха нилъ. Гьанже нилъеца рагӀи кьела нилъер районалъул имамасул заместитель Аюб-хӀажие. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял диналъул вацал, хириял бусурбаби. Аллагьас нужер мажлис къабулаб мажлислъун батаги. Хваразул мунагьал чуриялъе, чӀагояб балагьасан цӀуниялъе, нилъер ракӀазулъ иман щулалъиялъе, исламалда хурукьи цӀигина сабаблъунги батаги. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама кӀодо гьавун, гьевги вокьун, гьев жиндилъ гьавураб РабигӀул аввал моцӀалъул хӀурматги гьабун гьабураб данделъи, мажлис, мавлид бугелъул, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама шафагӀат щвезе сабаблъун батаги. Хириял диналъул вацал, нилъеца РабигӀул аввал бугелъулха гӀемераб бицуна имамзабаз авараг вокьизе тӀадаб букӀин. Авараг вокьиялъул ккун нилъее хвасарлъи гьечӀолъи гьаниб дуниялдаги доба ахираталдаги, хӀадисалдаги аварагас гьедин абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «حب محمد وآل محمد جواز على الصراط». МухӀаммадги, МухӀаммадил агьлу бокьиги нужее къиямасеб къоялъ сират бахъи бугин абун. Вокьизе кканани чи гьаниб цебехун бицухъе лъазе кколаха чиясул, гӀумруги лъазе ккола, гъосул букӀараб тӀабигӀат-гӀамалги лъазе ккола. Ну, дида кколаха гьеб тема гӀемер-гӀемераб бицараб тема бугин гьеб, гьанибги бицун батила гьеб авараг вокьизе ккей, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Дие бокьараб жо буго, хириял диналъул вацал, гьабсагӀат жакъад бицин гьабизе, рехсей гьабизе. Аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нилъ кин рокьулел рукӀаралали, жиндир уммат, дунги, мунги гьал киналго цадахъ аварагасе кин рокьулел рукӀарал. Умматалдехун аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, букӀараб рокьиялъул бицун Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم». Нужехъ вачӀун вуго авараг, расул, нужедаго гьоркьоса, нужго гӀадинав гӀадан, малаик гуро гьев, жин гуро гьев. «عزيز عليه ما عنتم», нужеде щвараб захӀмалъи, балагь, къварилъи, унти кутакалда жиндие захӀмалъулев. «حريص عليكم», кутакалда нуж битӀараб нухдасанги ун, къиямасеб къоялъ алжаналде лъугьинзеги бокьулев. «بالمؤمنين رءوف رحيم», муъминзабазда хасго цӀакъ кутакалда жив гурхӀулев абун сифатан буго ТӀадегӀанав Аллагьас Къуръаналъ нилъер аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже Къуръаналъ гьечӀеб жо абуларелъул, жакъа къо щвезегӀан 14 гӀасру, 1400 соналда хадуб сонги ун буго, жеги-жоги гьаб Къуръаналда бугелъул тӀад гъоркь лъолеб хӀарака, точка, гӀемерал тӀаде лъугьун руго тушбаби исламалъул гьеб Къуръан гьереси гьабизе бажарун гьечӀо. Гьелъ Къуръаналъ гьечӀеб жо абуларо, гьелъ нилъеца гьаниб цо-цо ккун гьаниб мисалал рачина, Къуръаналъ абун бугелъулха, авараг вуго, нилъеде щвараб балагьги жинда захӀмалъулев, нилъги кутакалда рокьулев абун. Гьелъ мисал рачина цо-цо ккун. Цо къоялъ аварагасул лъади ГӀаиша радияллагьу гӀангьа гъолъ бицунеб буго, Ибну ХӀиббаница бицараб хӀадис ккола гьаб, жинда Бичасул Расул авараг халъул рос вихьанила цӀакъ разиго. Вохха-хинлъиялда вихьанила жинда рос авараг МухӀаммад саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гъодин вихьараб мехалъ, жий аскӀовеги ун абуна: «Я Бичасул Расул, дуца щай дие дугӀа гьабулареб Аллагьасдаги гьарун?» Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «اللهم اغفر لعائشة ما تقدم من ذنبها وما تأخر، وما أسرت وما أعلنت». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца мунагьал чуре ГӀаишатие, церехун аралги мунагьал, тӀаде рачӀинзе ругелги мунагьал, элъ балъго гьаруралги тӀатун гьаруралги абун гьагъадинаб дугӀа гьабулев кинабго гӀам гьабураб. Гъоб дугӀа гьабураб мехалъ, йохиялъул кутакалъ. Кинха йохилари, гъоб аварагасул дугӀа гьаби, гъолъул магӀна ккола уже гъоб къабулаб дугӀа ккола аварагас гьабураб дугӀа. Йохиялъул кутакалъ ГӀаишатил бетӀер бортун анила аварагасул канчӀинибе. Гъолъул йохиги бихьун, аварагас гьикъулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «أيسرك دعائي», дир дугӀаялъ рази гьайинищ, ГӀаишат, мун? Йоханищ мун дир дугӀаялъила абун. Гъолъги абула: «Я Бичасул Расул, кинха дун йохиларей, гьедигӀан цӀакъ кинабго гъорлъе бачун гӀам гьабураб дугӀа дие гьабураб мехалъ». Гьале гьанже буго нилъее къваригӀараб жо. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Я ГӀаиша, валлагьи, иннагьа ла дагӀвати ли уммати фи кулли салатин». АллагьасхӀаги, ГӀаишат, гьеб дугӀа дица дир умматалъе гьабула щинаб какилъ. Гьеле гьедин къагӀидаялъ нилъеда хадур ракӀ унтарав, нилъер ургъел гьабурав вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго хӀадисалда аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «Хуййирту байна шшафагӀати ва байна ан ядхула нисфу уммати аль-жанната». Дие ихтияр кьуна Аллагьас кӀигоялъул цояб тӀаса бищизе. Бокьанани, МухӀаммад, дур бащдаб уммат кигӀан ратананиги хъел, къиямасеб къо чӀезегӀан кигӀанал къадар бахананиги, миллиардал чан батананиги, дур умматалъул бащалъи алжаналъубе битӀизе къиямасеб къоялъ, яги бокьани дуца къиямасеб къо шафагӀат гьабизе дур умматалъе. ТӀаса бищи бокьара абун. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «Фахтарту шшафагӀата лианнагьа агӀамму ва акфа». Дица тӀаса бищанила умматалъе шафагӀат гьабизе. Щай? Доб бащдаб уммат алжаналъубе лъугьиналда разилъичӀо авараг. ШафагӀатги гьабун тӀубараб уммат алжаналъубе бачизе бокьана аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Гьеб шафагӀат гьабиялъ киналго гӀамги гьаризе, киназего гӀиги гьабизе рес бугелъулин абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже хадуй гьикъулеб аварагас: «Атаравна лил муттакъин», нужеда кколеб батилаха гьаб дица къиямасеб къоялъ гьабизе бугеб шафагӀат Аллагьасукьа хӀинкъарал, Аллагьасул амру тӀубарал, Аллагьасул нагью гьелдаса рикӀкӀад чӀарал, цинги мажгитаз нахъе хьвадун рукӀунел, гьеле гьединал чагӀазе батила дица шафагӀат абулеб кколеб батилаха нужеда? Аварагас абулеб буго: «Ла, гурила. Валакиннагьа лил музнибин ал-хатӀаин ал-муталаввисин». Кинниги дица дол Аллагьасукьа хӀинкъарал чагӀазе шафагӀат гьадинги гьабизе буго. Дица гьабизе бугеб шафагӀат буго мунагьазул цӀурал, хатӀа-гӀасилъиялъ жанир рачарал, гьел мунагьаз чороклъарал гӀадамазе. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гурхӀелалъул хал гьабеха, хириял диналъул вацал. Цоги цо хӀадисалда бачӀун буго, дов ГӀали асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, цо къоялъ досухъ бачӀанила делегация ГӀиракъалъул чагӀи. Дора рачӀараб мехалъ ГӀали асхӀабас гьикъулеб буго: «Нужеца абулилаха бищун цӀакъ цӀикӀкӀун Аллагьасул рахӀматалде хьул лъолеб Къуръаналъул аят бугин: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله». ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго Къуръаналда аварагасдехун: «Дуца абе, МухӀаммад, гьал дир лагъзадерида, нужеца кигӀан исраф гьабунаниги, кигӀан нужеца Аллагьасда аскӀоб кӀарчанлъи, хӀалихьалъи гьабунаниги, кигӀан кӀуди-кӀудиял мунагьал гьарунаниги, дир Аллагьасул рахӀматалдаса хьул къотӀуге абе гьезда». Гьанже гъол гӀиракъал чагӀаз абулеб буго: «Бугоха, ГӀали, гьеле гьеб буго нижер бищун цӀакъ цӀикӀкӀун Аллагьасде гурхӀелалде хьул лъолеб аят». Гьанже ГӀалица абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «Кинниги нижеда аскӀо, агьлул байт, аварагасул рукъалъул агьлу, нижеда аскӀо бищун цӀакъ цӀикӀкӀун Аллагьасул рахӀматалде хьул лъурал аят бугила: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولسوف يعطيك ربك فترضى». Нахъа къиямасеб къоялъ ТӀадегӀанав Аллагьас дуе кьела, авараг, мун разилъулеб гӀамал, мун разилъулеб жо кьела дуе. Гьелеб аят бугила бищун цӀакъ цӀикӀкӀун хьул лъолеб. Гьанже гьеле гьеб аят Къуръаналъул вахӀюлъун рещтӀараб мехалъ, аварагас абунила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «إذن والله لا أرضى وواحد من أمتي في النار». Гьедин батанани, къиямасеб къоялъ дуца, БетӀергьан, дие къотӀи кьолеб батанани дун рази гьавизе, дуда лъайха, БетӀергьан, дун разилъизе гьечӀо дир умматалъул цогӀаги чи жужахӀалъув вукӀаго. АлхӀамдулиллагь. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, доб мехалъ рукӀарал досул асхӀабзабиги, цинги цохӀого цо долги рокьун, аварагасде гӀоло гьижра гьабурал мугьажирзаби, авараг тӀаде щвараб мехалъ къабул гьавурал ансарал, долгун цадахъ гъазаваталда гӀахьаллъарал, гьел цохӀого цо гьел асхӀабзаби рокьун гуро авараг вукӀарав, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагасул рокьи букӀана, жинда рихьизего рихьичӀел гьал нахъа ругел нилъедехунгицин. Гьедин бачӀун буго хӀадисалда. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цо пуланаб къоялъ: «وددت أني لقيت إخواني». Дие бокьилаан, дида дир вацалги дандчӀван гьел рихьизе, абулеб буго аварагас. Мажлисалда рукӀарал асхӀабзабаз абулеб буго: «Я Бичасул Расул, ниж гурищ дур вацал кколел?» Гьеб мехалъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «أنتم أصحابي», нуж дир асхӀабзаби ккола. «ولكن إخواني الذين آمنوا بي ولم يروني», кинниги дир вацал ккола, дунги вихьичӀого, дида иман лъурал чагӀи. Гьеле гьел рокьилаан дида рихьизе. Нужеда дун вихьана, дирдасан нужеде нурги щвана, абулеб гьес асхӀабзабазда. Дунги вихьичӀого, дидаса хадуб кида-киданиги нахъа рачӀинзе ругел дир умматалъул гӀадамал гьел руго дир вацал, гьеле гьел рокьилаан дие рихьизе абун абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Ай, нилъер хӀакъалъулъ бицунеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеле гьединаб умматалдехун рокьи, умматалдехун гурхӀел бугев чи вукӀана авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Хириял диналъул вацал, жакъа нилъее кутакалда гӀолеб жо гьечӀеб жоха. Кутакалда нилъелъ къанагӀатлъун бугеб жо. Нилъеца жакъа ургъел гьабиги, жакъа нилъеца гурхӀел гьабиги, тӀалаб-агъаз гьабиги нилъер къокълъун буго, бищун цӀикӀкӀун рикӀкӀаде анани, нилъерго эбел-эменги, нилъерго лъималги, цинги бищун цӀикӀкӀун рикӀкӀаде ананиха, лъималазул лъимал, гьеле гьелда къокълъулеб буго нилъер ургъел гьаби. Гьелъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нилъедехун букӀараб рокьи гӀемерго цӀикӀкӀараб букӀана нилъер аварагасдехун букӀараб рокьиялдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги чӀаго вукӀинги лъикӀ букӀана, гьанже дов чӀаго вукӀин гьелда ишкал гьечӀо лъикӀ букӀиналда. Авараг гьаб дуниял тун инги, гьелъулъги нилъее лъикӀлъи буго. Кин гьеб букӀунеб абунани, цо къоялъ хӀадисалда аварагас асхӀабзабазда абулеб буго: «حياتي خير لكم», дир чӀаголъи нужее лъикӀаб буго. Нужеца дида гьикъула, дица нужее жаваб кьола, хабар бицунел рукӀуна нилъ. «ووفاتي خير لكم», дир хвелги буго нужее лъикӀаб, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. «تعرض علي أعمالكم», дида рихьизарула нужер гӀамалал. ЛъикӀаб гьабунаниги, квешаб гьабунаниги. «فما رأيت من خير حمدت الله عليه». Нужеца лъикӀаб гӀамал гьабураб бихьараб мехалъ, дир умматалъул пуланав чияс, дуцаги дицаги киназго, дица Аллагьасе рецц гьабула. Дица абула БетӀергьанасда цебе: «Я БетӀергьан, гьалеха дир умматалъул чияс гьабураб лъикӀаб гӀамал бихьуларищин», – абун чӀухӀула дун, вохула дун. «وما رأيت من شر استغفرت الله لكم». Амма дир умматалъул чияс квешлъи гьабураб мехалъ, гьеб мехалъги абула БетӀергьан, гьев дир умматалъул чилъидал кколев, тӀаса лъугьун тейила абун. Гьанже ГӀабдулла бин ГӀамр абулев сахӀабияс бицунеб буго, радияллагьу гӀангьу, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесул заманалъ цо къоялъ бакъ ккунила. Бакъ ккунила аварагасул заманалъ. Бакъги ккун, цӀакъ рахӀатхун лъугьанила тӀоцеве аварагги хадуб асхӀабзабиги. Жакъадни гъоб нилъее цинги бакъ ккунаниги, моцӀ ккунаниги кӀудияб къварилъи букӀунаро. Цинги бакъудаги, цинги ракьалдаги гъоркье моцӀ ккун бугила абун цо нилъеца гъоб астрономический къагӀидаялъ букӀуна нилъер подход гъолде, кӀудияб гъолъ нилъее асар гьабуларо. ХӀакъикъаталда гьаб бакъ ккун хутӀанани, нилъеда лъазе кколха, хириял диналъул вацал, дуниял цӀорола. Дуниял цӀорола бакъ ккун хутӀанани. Гъоб Аллагьасул цинги хӀалкӀолъабазул, къудратазул цо къудрат ккола гъоб, Аллагьас бакъ кквезаби, моцӀ кквезаби. Гьанже гъодинаб жоги бихьун, гъодасанги хӀинкъун, рахӀатхун, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀадеги вахун гъос как банила. Гьаб бакъ ккураб мехалъ балеб какха. КӀи-кӀиккун, цого ракагӀаталъул кӀи-кӀи рукугӀги гьабулеб. Гьанже гъодин какги бан, ахирисеб суждаялъулъ вугеб мехалъ, فقال: «أف، أف», – абунила аварагас. Ай, гъолъул магӀна гьабулеб буго хӀадисалъул, цӀакъ кӀуди-кӀудияб кӀиго хӀухьел биччанила аварагас. Нилъецаги тӀадаса ургъел щвараб мехалъ цӀакъ кӀудияб хӀухьел биччалаха нилъеца, гьагъадин кӀиго хӀухьел биччанила кӀуди-кӀудияб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Хадуб абунила гъос: «رب ألم تعدني ألا تعذبهم وأنا فيهم». Я Аллагь, БетӀергьан, дуца гурищ дие къотӀи кьун букӀараб, дун гьезда гьоркьов вугегӀан заманалъ гьезие гӀазаб кьеларо абун. Аят буго гьединаб Къуръаналъул: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. «وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم». Аллагьас гӀазаб кьеларо, МухӀаммад, гьеб дур къавмалъе, гьеб дур халкъалъе мун гьезда гьоркьов вугегӀан заманалъ. Гьединаб къотӀи гурищ дие букӀараб? Ай, гьаб бакъ кквей аварагасда бихьана гӀазаблъун. Нагагьса бакъ биччачӀого хутӀананиха. Гьанже гьадинги абун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, как рагӀалде бахинабунила, саламги кьунила, салам кьун гӀемер заман иналде доб бакъ биччан танила. Гьединго авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьури бахъун лъугьараб мехалъ цӀакъ рахӀат хун лъугьунаанила батӀи-батӀиял дугӀаби гьаризе. Нилъедаги бачӀун буго асаразда бицун аварагас гьабулеб букӀараб дугӀа гьури полеб мехалъ. Ургъел гьабунха умматалъул. Гьанже цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «لكل نبي دعوة مستجابة». Щинав аварагасе Аллагьас кьун букӀана дуниялалъул рокъоб къабулаб дугӀа. Кинавго аварагасе. «فتعجل كل نبي دعوته». Кинавго аварагас жиндие кьураб гъоб къабулаб дугӀа дуниялалъул рокъого гьабун тана, гъозие гъоб дугӀаги къабуллъана. «وإني اختبأت», абулеб буго аварагас, дица гьабичӀо гъоб дугӀа. Дица гъоб нахъе лъун тана, дица нахъе цӀунун тана гъоб къиямасеб къоялъ гьабизе букӀине. Кинаб дугӀа? Дир умматалъе шафагӀат гьабизе изну кьейила абун. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «فهي نائلة إن شاء الله من مات من أمتي لا يشرك بالله شيئا». Иншааллагь, гьеб дица къиямасеб къоялъ гьабизе буго шафагӀат щвезе буго дир умматалъул Аллагьасехун цоги чиги гӀахьал гьавун ширк гьабуларищинав чиясе. Гьале гьагъадинаб цинги умматалъул гурого ургъелго гьечӀев вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама. Нилъеда лъала цинги мавлидазда, назмабаздаги цӀалун, рикӀкӀун, ахӀун, гьавураб мехалъги умматин ахӀарав, гьаб дунял тун унеб мехалъги жинца умматин ахӀарав. Цин къиямасеб къоялъги киналго аварагзабаз, киналго аварагзабазха кумек гьабун аскӀоре араб мехалъ, гъоз абураб нафси, жакъа дун нужеде рагӀараб хӀал гьечӀо, дунго дидаго машгъуллъун вуго жакъада. Аварагас абизе бугеб умматила абун, дир умматин абун. ШафагӀатги гьабизе бугеб. Гьанже хӀадисалда бачӀун буго цоги. Цо пуланаб сордоялъ ГӀубадат бин Самитица абулеб, радияллагьу гӀангьу, кидаго вачӀунев вукӀарав гӀадин, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нижер мажлисалде вачӀинчӀо цо пуланаб сордоялъ. ЦӀакъ ургъел ккана нижеда. ЦӀакъ хӀинкъана ниж. Гьаз асхӀабзабаз абулеб буго, нижеда ракӀалде ккана, ТӀадегӀанав Аллагьас аварагасе ниж тун батӀиял цоги асхӀабзабидай кьун ругела абун. Гьагъадин хиялазда ургъалида рукӀаго тӀаде ваккун вачӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама. Ваккун вачӀараб мехалъ рохиялъул кутакалъ асхӀабзабаз Аллагьу акбар ахӀанила киназ цадахъ. Гьанже гьикъулеб буго аварагасда: «Я Бичасул Расул, ниж цӀакъ хӀинкъанилаха къаси, мун кватӀараб мехалъ, мунги вачӀинчӀеб мехалъ, нижеда ракӀалде кканила ТӀадегӀанав Аллагьас дуе ниж гурел батӀиял асхӀабзаби кьун ратилин», – абун. Гьанже аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама: «لا، بل أنتم أصحابي في الدنيا والآخرة», букӀунаро гьединаб жо, ТӀадегӀанав Аллагьас дие нуж тун батӀиял асхӀабзаби кьезе гьечӀо. Нуж рукӀинаго дир асхӀабзаби гьаниб дуниялдаги дора ахираталдаги. Гьанже абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, дун кьижун вукӀана. Кьижун вугеб мехалъ, дун дир БетӀергьанас ворчӀизавуна. ВорчӀизеги гьавун абуна дида БетӀергьанас: «Я МухӀаммад, киналгӀаги аварагзабазе кьун букӀана къабулаб дугӀа, дуеги кьолеб буго, бокьараб дугӀа гьабейила», – абун. Гьеб мехалъ жинца абунила БетӀергьанасда: «مسألتي شفاعة لأمتي يوم القيامة», я БетӀергьан, дир дугӀа къиямасеб къоялъ дир умматалъе шафагӀат гьабизе изну кье абун букӀинзе буго къиямасеб къо, дица жакъа гьабиларо дугӀайила абун. Гьанже гьеб мехалъ Абу Бакр асхӀабас абулеб буго: «Я Бичасул Расул, дуца абулеб шафагӀат абулеб щиб жо кколеб?» Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жинца абила къиямасеб къоялъ: «Я БетӀергьан Аллагь, дуда лъалаха дица доб дуниялалъул рокъоб дугӀа гьабун букӀинчӀо, къабулаб дугӀа, киназего кьураб дица гьабун букӀинчӀо. Гьеб дугӀа дица жакъад гьабулеб буго», гьедин абизе бугила жинца къиямасеб къоялъ. Гьеб мехалъ Аллагьасги абизе бугила, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, нагӀам. БитӀараб буго, дуе дугӀа къиямасеб къоялъ тун букӀана. Гьеб мехалъ аварагас дугӀаги гьабун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рахъула жужахӀалъуса, жужахӀалъур хутӀун рукӀарал хутӀарал умматалъул гӀадамал ва гьелги лъугьинарулел алжаналъуре. Нахъеги, диналъул вацал, алхӀамдулиллагь. Гьеле гьединаб аварагасул умматалъул чагӀи ругоха нилъ, гьеб мехалъ гъов авараг вокьичӀого кин вукӀунев? Нилъеда лъалагури, цо чияс нилъеда батӀалъи гьечӀо гӀагарав вукӀа, мадугьал вукӀа, гьудул-гьалмагъ вукӀа, лъикӀлъи гьабураб мехалъ нилъ нечола. КӀиабизе гьабун цӀакъго жеги цӀакъ нечола. Лъабабизе гьабун цӀакъго цӀакъ нечола. Гьадин кидаго цо чияс лъикӀлъи гьабулеб буго, нилъ нечон холел рукӀуна. Нилъеда ракӀалда букӀуна кидадай гъосизе бецӀила абун, киндай бецӀила абун. Гьагъадин аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, я какилъ, я цинги кьижараб бакӀалда, я дуниялде вачӀаралъул, я дуниял тун унелъул кидаго умматалъул гурони батӀияб ургъелго гьечӀого вукӀарав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, диналъул вацал, данде жаваб букӀине ккеларищ? Отдача букӀине ккеларищ нилъер рахъалъан? Гьеб щиб жавабилан абунани, гъосул гӀумру лъазабизе ккола, хириял диналъул вацал, гӀумру лъазабизе ккола. Цинги КъакъагӀ ал-Авсию абулев чи вукӀана. ЦӀакъ кутакалда цинги бицунеб хабаралъ гӀадамазул рекӀее асар гьабизе гьунар бугев чи вукӀанила гъов. Цо къоялъ мажлисалда гъосда абулеб буго гӀадамаз: «Я КъакъагӀ, дуца нижее сифат гьабейила алжаналъул. Юшаввикъуна илайгьа, гьеб дуца алжаналъулги бицун, нижер алжаналде гӀишкъу цӀикӀкӀинабизе». Гьанже гъос байбихьулеб буго бицине КъакъагӀица. Щибдай гъос бицана гъоба? Гьазул алжаналде гӀишкъу цӀикӀкӀинзе букӀине. Гьеб суал буго нилъедаги. Кин ракӀалде кколеб нужеда, щиб жо гъос гъоба бицараб? Аварагасдехун, алжаналдехун нокьи цӀикӀкӀинзе букӀине, гӀишкъу цӀикӀкӀинзе букӀине. НигӀматазулищ бицараб, хъулбузулищ бицараб алжаналъул, яги дора ругел хӀурулгӀинзабищ бицарал? Гъоздаги гъодин ракӀалда букӀана гъос бицинин цинги дора ругел чӀахӀи-чӀахӀиял нигӀматал, батӀи-батӀиял, алжаналъул гӀорал, рахьдал, гьоцӀоялъул гӀорал, гьедин букӀана гъозда ракӀалда. КъакъагӀица абуна: «Фигьа Расулуллагь». Гьеб алжаналъув вугила Аллагьасул Расул. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, тавфикъ кьеги Аллагьас гьаб аварагасул гӀумру лъазабизе. Гьеб лъазабураб мехалъ, валлагьи, нилъеда бичӀчӀизе буго, гьаб дин абураб жо цохӀого цо как байги, кӀал кквейги, мажгитги, мадрасаги гуреблъи. Рас малъун тана, рокъоб чӀужуялъе рослъи кин гьабизе кколеб, лъималазе эменлъи кин гьабизе кколеб, жамагӀаталде гьоркьов вахъан гьезда гъорлъ кин вукӀинзе кколев. Пуланаб хъулухъалъул чи вуго, цадахъ ругел хӀалтӀухъе коллегабазе кин цадахъ вукӀинзе кколев, росдал бетӀер вуго кинав вукӀине кколев. Гьеб кинабго жо буго нилъер дин, нилъеда диналъул магӀна цӀакъ къокъ гурони бичӀчӀулеб гьечӀо. ГӀайиб гьабуге, тӀасалъугьа халатун ккана. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь, мажлис къабул батаги. Ва гӀалайкум салам ва рахӀматуллагь. Аллагь разилъаги. Аюб хӀажияс нилъее бицана аварагасул, авараг вокьи ккейги, гьесул гӀумру тарих лъазабизе ккейгиха. Гьесда хадур ине ккеялъул ккейгиха, гьес бицаралда нахъ рукӀине ккеялъулги. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Къул ин кунтум тухӀиббуналлагьа фаттабигӀуни юхӀбибкумуллагь ва ягъфир лакум зунубакум, валлагьу гъафурур рахӀим». Дуца абейила гьезда, я МухӀаммад, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нуж ратанани Аллагь вокьулеллъун, нуж дида хадурилъа абейила гьезда, ай, жинда хадурха, аварагасда хадур, рилълъайин абейила. Гьеб мехалъ Аллагьас нужги рокьизе руго, нужер мунагьалги чуризе руго, Аллагь мунагьал чурулев, гурхӀулев вуго. Ай, хӀакъикъаталда авараг вугев заман, чӀаго вугев заманалда нилъ ругел гӀадамал гуро, ва Аюб хӀажияс ва хӀадисалда бицараб гӀадин, нилъ руго ахир заманаялъул. Аварагасулги, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъедехун дандчӀвай гъира ккаравха, бокьи букӀарав аварагасул гъодинаб нахъе ккарал гӀадамал руго нилъ. Кин бугонаниги, Кин бугонаниги, гъоб Аюб ХӀажиясги цӀалана гъоб Къуръаналъул аят: «Мун гьезулъ вугегӀан заманаялъ дица нужее гӀазаб кьеларо», – абураб. Аллагь гьезие гӀазаб кьолей гьечӀо, мун гьезулъ вугегӀан заманалъин абун, гъоб Къуръаналъул аят буго гьединаб магӀнаялъул. Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жакъаги нилъелъ гъорлъ, нилъеда гъорлъ вукӀуна, нилъеца аварагасде салат битӀулеб бугонани, авараг кӀодо гьавун гьаладинал мажлисазда данделъулел ругонани, аварагасулдехун рокьи нилъер бугонани, аварагасул сират, гӀумру, тарих цӀалун, лъазабун гьеб бицунеб, аварагасул суннат ккун кӀвараб хӀалдаха, гьединаб хӀалда ругонани, гьеб мехалъги нилъ авараг нилъеда гъорлъ вугевлъунги вукӀинарищха гьебги. Гьанчи цоги цо гӀалимчияс абулеб буго, рахӀимагьуллагь, щив чи вугонаниги жив микьу чигун цадахъ, микьу тайпаялда гьоркьов гӀодов чӀарав гӀадамаздасан Аллагьас гьесие цӀикӀкӀел гьабула микьу жоялдасан. Щив чи вугонаниги жив бечедал чигун цадахъ гӀодов чӀун, Аллагьас гьесие кьола дуниял бокьи, гьелъулъ гъира бай. Щив чи вугони факъирзабигун жив гӀодов чӀарав, Аллагьас гьесие цӀикӀкӀинабула шукру гьабулевлъун вукӀинги, Аллагьас кьураб жоялда разилъун вукӀинги. Щив чи вугонаниги жив султӀан, хангун цадахъ гӀодов чӀарав, Аллагьас гьесие кьола чӀухӀи, рекӀел къасават, ракӀ бицалъи. Щив чи вугонаниги жив руччабигун гӀодов чӀарав, Аллагьас гьесие кьола жагьиллъи, шагьват, гьезул гӀакълуялдехун гьетӀи, ай руччабаздехун. Щив чи вугонаниги жив гӀисин лъималгун гӀодов чӀарав, Аллагьас гьесие кьола гьава, махсаро, гьагъадинаб тӀаса-масаго пикри букӀинха. Щив чи вугонани жив пасикъзабигун гӀодов чӀарав, Аллагьас гьесие кьола гьел мунагьазде кӀанцӀи, гӀасилъабазде ин, гьелдехун вачӀин, тавбу нахъе бахъи. Щив чи вугонаниги жив лъикӀал чигун цадахъ гӀодов чӀарав, Аллагьас гьесие кьола лъикӀаб тӀагӀаталдехун, хӀарамаб жоялдасан рикӀкӀалъиялдехун гъира базабула Аллагьас. Гьеб гъира бай, гьеб кьола. Щив чи вугонаниги жив гӀалимзабигун гӀодов чӀарав, Аллагьас гьесие цӀикӀкӀинабула гӀелмуги варагӀги. Аллагьас ризкъилъун гьабегиха нилъее киназего. Нахъ заманалда халкъ пасалъидал, ислам цӀи гьабизе вачӀине вугев Абул-Къасим Магьди МухӀаммад имам анбияаздасан киназул кколев, куфруялъгин ширкалъ чорок гьабураб чурун тӀолго кавну бацӀцӀад гьабизе зодосан гӀодове ГӀиса РухӀуллагь кинаб диналдалъун рещтӀине вугев, рехсарал суалал цохӀо жавабалъ цадахъго рорхулин ургъел гьабуге, гьикъарасде абе, гьев чи МухӀаммад ХӀабибуллагь нижер авараг вугин абе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Баркула дица нужеда гьаб тӀаде щвараб РабигӀул-аввал моцӀ. Нилъеда киназдаго лъала нилъер авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьев вукӀин кинавниги аварагзабазулги бищун хирияв, кинабниги гӀаламалъул хирияв, кинабниги гӀалам жиндие гӀоло бижарав гьединав авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вукӀин гьеб нилъеда киназдаго лъалаха. Нилъецаги шукру гьабизе ккола гьединав аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, умматлъун нилъ ратидал. Гьанже нилъеца щиб гьабизе кколеб? Нилъеца гьадинаб моцӀ бачӀиналдалъунги, хасго гьадинаб моцӀ бачӀиналдалъун, кидагогиха нилъеца лъазабизе ккола аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀумру цебе бицухъе, нилъеца хӀаракат бахъизе ккола кӀвараб хӀалалъ аварагасда нахърилълъине, гьес малъухъе рукӀине. Гьединго нилъеца нилъерго лъималаздаги малъизе ккола аварагасул гӀумру, гьел мадрасабаздаги ритӀизе ккола, гьелде тӀаде кӀварги кьезе ккола. Абула, как базе тӀадаб буго эбел-инсуда, лъималазда как байин амру гьабизеха, 7 сон байдал. Гьеб как базе амру гьабилелде цебейила, цебехун тӀад гьабулеб буго лъималазда малъи, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кив гьавурав, кив вукъарав. Гьединго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кив авараглъун витӀарав, кив хварав. Гьеб ункъабго жо нилъеца лъималазда малъизе кколеб буго какалдалъун амру гьабилелде цебе. Гьелдасан нилъеда бичӀчӀулаха аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀумру лъазаби гьединаб кӀвар бугеб, кӀвар цӀикӀкӀараб жо букӀин. Аварагасда нахъе лъиналдалъун, гьесул гӀумру лъазабиялдалъун нилъер гьесдехун рокьиги цӀикӀкӀунеб букӀуна. Гьанже жакъа бицин бокьун буго дие аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кин къотӀи тӀубалеб букӀараб, гьелде гъос кинаб кӀвар кьолеб букӀараб. Муъминчи, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда абун буго, мунафикъасул гӀаламаталдасан бугила лъабго жо. Гьес хабар бициндал гьереси бицунила, гьединго къотӀи гьабидал гьеб къотӀи хвезабулила, жинде божи гьабураб мехалъ гьелъие хияналъи гьабулила гьес. Гьаб лъабабго гӀаламаталъул цонигияб жанив вугев чи хӀинкъизе ккарав чи вуго жив мунафикъзабаздасан вукӀиналда. Гьеб мунафикъзаби абунани, гьел ругоха къиямасеб къоялъ бищун жужахӀалъул гъоркьияб тӀалаялда гӀазаб кьезе бугел чагӀи руго гьел. Жибго жужахӀалъцин жиндасан цӀуни тӀалаб гьабулеб. ГӀабдуллагь ибну Аби ХӀамсаица бицунеб буго, жинцайила аварагасе, гӀалайгьиссалату вассалам, къотӀи гьабунила, гъов авараглъун витӀилев цевеха, цо бакӀалда вачӀинин абун. Цинги гьасда кӀочон толеб буго гъоб гьабураб къотӀи. Гъоб ракӀалде щолеб буго лъабго къо ун хадуб, гьеб мехалъ чи вилълъун вуго доб къотӀи гьабураб бакӀалдай. Цинги авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьасда ватулев вуго дова чӀун, гьес гьав вачӀиндал абулеб буго гьасда: «Ле, гӀолохъанчийила, дуца дие захӀмалъи гьабунила, духъ балагьун вугила жиндир лъабго къо гьаниб чӀун». Ай, лъабго къоялъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, къотӀи хвезабизе бокьичӀого, гьагъав чиясухъ балагьун чӀун вуго лъабго къоялъ. Гьанже нилъеца нилъерго хӀисаб гьабеха, нилъеца кин къотӀи тӀубалеб, нилъеца кин къотӀи, гӀадамазе рагӀи къотӀи гьабулареб. Нилъеца рагӀи кьола гӀадамазе гьабилин абун, къотӀи гьабула, амма нилъеца гъоб нилъего цо захӀмалъизе байбихьидал, гъоб гьабуларо, къотӀи тӀубаларо нилъеца. Гъоб къотӀи тӀубангутӀиялдалъун нилъ кколел руго мунафикъзабазул гӀаламат жиндилъ бугев чиясдасан кколел руго нилъха. Гьеб жо буго нилъ кутакалда хӀинкъизе ккараб, цӀунизе ккараб жо. Гьединго гъой Хадижат хун хадув авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьес къойилго рехсолаанила Хадижат, радияллагьу гӀангьа. Ай, авараг хун хадуги, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Хадижатие ритӀухъавлъун вукӀана гъов. Гьединго аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, гъой жиндирго рахьдал эбел СагӀдия ХӀалимат ячӀиндал, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, тӀадеги вахъун, гъос жинда тӀад букӀараб халгӀатги тӀибитӀун, гъоя тӀад гӀодор чӀезе гьаюла. Ай, гьагъадин кӀодо гьаюла жиндирго рахьдал эбел аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьагъадин букӀанаха аварагас кӀвар кьолеб къотӀи тӀубаялде. Гьел гурел цогидалги руго гӀемерал аварагасул лъикӀал тӀабигӀатал нилъеца гъол кквезе кколел. «إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق», абун буго аварагас. Жив витӀун вугила берцинал тӀабигӀатал камил гьаризе, гьел цӀубазаризе. Гьелъие гӀоло витӀарав вугила живин абунха. Гьединго Аллагьас хирияв Къуръандаги абулеб буго: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Нужее аварагасулъ, гӀалайгьиссалату вассалам, букӀанила лъикӀаб нахърилълъин, берцинаб пример букӀанила аварагасулъ. Гьанже нилъеца хӀисаб гьабеха, нилъеца лъидасан мисал босулеб? Аварагасдасанищ нилъеца мисал босулеб, яги телевизоралдаса рихьарал, телефоналда, интернеталдаса рихьарал, гъоздасанищ нилъеца мисал босулеб? Гьелъулги нилъеца хӀисаб гьабизе ккола. Гьеб мехалъ гьабиларо бицин жо хутӀичӀо битӀар бицани, Аллагьас гьаб бицараб жоялда гӀамал гьабизе тӀоцебе диего тавфикъ кьеги, хадуб жоги тавфикъ кьеги, Аллагьас гьаб нилъер гьабураб мажлисги, Ибрагьим аварагасул къурбангӀанги къабулги гьабеги, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Гьеб бицаралда гӀамал гьабун, нилъехъ бажаранани хьулги букӀинашха, Аллагьасде хьул буго, хвасарлъарал лагъзадерисан хъванатиялде. Гьанже кин бугонаниги, инсан нилъер хатӀаял чи ругелъул нилъ, хатӀа кколелъул, «ТухтӀиуна биллайли ваннагьари», сордо-къоялда жаниб нужеца мунагьал гьарулел ругин, хатӀаялда нуж кколел ругин абун, хӀадисул къудусиялда аварагас бицун буго Аллагьасул рахъалсан нилъерго ахӀвал-хӀал Аллагьасда цӀикӀкӀун лъаларищха? Нилъер ахӀвал-хӀалас бицун гъодин абун бугелъул, гъодинал ругелъул Аллагьасда янчи нилъеца цо бицаралда гӀамал гьабизе цо хӀаракатниги бахъулелъун гӀаги, ният гӀаги букӀинаха, иншаллагь. Гьанчи гъоб АхӀмайицаги бицана гъолъул магӀна бугеб, Аллагьас Къуръаналда абун буго гьадинаб аят: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Лакъад кана лакум фи расулиллагьи усватун хӀасана лиман кана яржуллагьа вал явмал ахира ва закараллагьа касиран ва касира», – абун. Нужее буго гьев Бичасул аварагасулъ берцинаб нахърилълъин, Аллагьасдеги ахир къиямас къоялдеги жиндир хьул бугев чиясдеха, Аллагьги гӀемер рехсаравин абун, гьеб магӀнаялъул аят буго Къуръаналда. Ай, аварагасул гьаниб бицана цере рахъаразги, кинаб рахъалсан босананиги, нилъее нахърилълъин буго. Аварагас нилъеда малъичӀо жо тун гьечӀо. Дуниялалъулгиха, ахираталъулги гьабиз кколеб къагӀида, хьвадиз кколеб къагӀида кинабго нилъее камил гьабун малъун буго. Аллагьас нилъее босе тавфикъ кьегиха. Гьединго Къуръаналда абулеб буго: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Ва ма атакумур расулу фахузугьу ва ма нагьакум гӀангьу фантагьу». Авараг жиндалъун вачӀараб жо нужеца гьеб ккве, аварагас нуж гьукъараб жо, аварагас нужее гьукъараб жоха, гьеб жо нужеца лъугӀизе те абун. Ай, гьеб жо кколаха нилъее шаргӀ аварагас бачӀараб, Аллагьас нилъехъ аварагасдалъун нилъеда гъорлъ тӀибитӀараб, нилъехъ щвезабурав авараг вугелъул, гӀалайгьиссалату вассалам. Нилъеца гьеб шаригӀаталъул нух лъазабизе ккола, жакъа бокьухъе тӀахьал руго, гьикъизе чи руго. Кинал чагӀи кколеха гьев аварагасул нух ккурал, аварагас бачӀараб жо ккуралха, аварагас гьукъараб жо гьукъун толел, гьеб рехун толел. Гьеб жо лъазабизе нилъеда бицунеги буго, гьеб батӀаго балъгояб жоги гуро. Гьебал тӀа суал бачӀинегиха, бачӀараб суалалда гьикъизеги, тӀахьазде раккизеги, алхӀамдулиллагь, Аллагьас нилъее гьелъеги шукру Аллагьасе буго, бокьухъе рес кьун буго Аллагьас. Рес гьал кьун буго, алхӀамдулиллагь, гьадинан рес щвана нилъее гьаб мажлис, гьаб мажгит гьадин цӀи гьабизеха. Аллагьас аза-азар чи гӀейги гӀолохъабазул, Аллагьас сахлъиял тайги, исламалда, диналда гӀумру айги, хутӀараб баракат лъеги гӀумруялда. Гьанчи Аллагь разилъайгиха Аюб-хӀажидасан, ХӀусейнидасан, гьанир рачӀарал цогияздасан, кинабго жамагӀаталсан, гьаниб бахъараб хӀетӀе аза-азар тӀибахинабеги, кирилъун хъваматаги, кӀали рикӀкӀун мунагьал чурайгиха киназулго. Авараг вокьун, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасул авараг гьавурав моцӀ букӀиндал, авараг кӀодо гьавун, аварагасде рокьи цӀикӀкӀунеблъун батайги нилъер гьаб мажлис, гьединлъун букӀайги, нилъедаго гьоркьоб гьуинлъи цӀикӀкӀунеб, жахӀда, иблис, гьеб тӀурулеллъун гьабеги нилъеда гьоркьоса гьаб мажлис. Аллагьас, Аллагь гурхӀегиха нилъеда лъикӀаб кквезе, шаргӀалъул нух лъазе, гьелда рекъон хьвадизе Аллагьас тӀоцебе дигоги хадуб нужеегоги тавфикъ кьегиха.